GRT kanalında haberlär, studiyada Anna Altıyeva. Zaman hayır olsun. Baş temalar için şindi kısadan. Global krizis. Biz insanız, biz isteeriz yaşamaa. Halklararası forumu birleştirdi insannarı, angıları ekologiya problemalarını çözmää neetlendilär. Komrat devlet universitetindä üçüncü muzıka kulturasında adetlär hem zamandaş kolaylıklar için bilim-praktik konferenţiyası geçti. Komrat dolayın baş küüyündä gagauz hem bulgar halkların adetlerini yaşadêrlar hem koruyêrlar. Şarap turizmasının uurunda eni bilgileri kablettilär gençlär seminarda, angısı geçti Komratta. Pay aldılar onda studentlär Komrat devlet universitetindän hem Galaţ universitetindän Rumıniyadan. Temayı ilerleder Zinaida Efremova. Astăzi, la nivel oficial, create patru zoni IGP. Ok. A doua punct. Seminarda Komrat devlet universitetinin üüredicileri ekonomika kafedrasından annattılar türlü aaraştırmaklar için şarap turizmasında Gagauziyada. Lektor Svetlana Ginova urguladı, ani bu işin yardımınnan studentlerdä peydalandılar eni kolaylıklar katılmaa biznesä. Во все сферы бизнеса, обслуживающие сферу винного туризма, как мы говорим на румынском языке, крычмы, винодельческие предприятия, гостиничные комплексы, сфера музеев, культурного досуга, фольклора. И как уже, будучи вовлечённые в этот бизнес, они дальше могут развивать этот бизнес. Как это сделать? Мы предложили конкретные маршруты, согласовав их с партнёрами с Румынии, которые дадут хорошие выгоды, бенефичи, или, как мы говорим на государственном языке, и, соответственно, дадут возможности нашей молодёжи реализовать себя здесь, внутри страны. Lekţiyalar hem praktikalar havezlendirerlär gençleri kendi biznesinin kurmasına, paylaştı Komrat devlet universitetinin studenti Natalya. Я уверена, что в Молдове и в Румынии, в том числе, винный туризм будет очень хорошо развиваться. Сейчас он мало известен, и поэтому он так слаб. Но в будущем я уверена, что он наберёт обороты, и многие люди этим заинтересуются. Kabledilmiş bilgilerin yardımınnan studentlär gelecektä ilerlesinnär var nicä hem dä kendi iş kurumnarını yapsınnar, ilerlederäk Moldovada şarap turizmasını, nışannadı proektin başı Vitaliy Burlaka. Данный семинар позволил собрать студентов из Европейского Союза и Республики Молдова, в данном случае с Комратского государственного университета, для того, чтобы обменяться опытом между участниками данной встречи в сфере винного туризма, получить новые навыки, знания, как открывать новые предприятия, развивать бизнес в сфере виноделия, открывать винотуристические точки, создавать и регистрировать свои предприятия и свои маленькие винодельни в Республике Молдова, привлекать туристов, и как это юридически и физически возможно. То есть данный семинар позволяет студентам получить практический опыт открытия этих предприятий, не только больших винодельн, которые у нас есть, но и чтобы студенты имели возможность в будущем не обязательно большие, но маленькие винные туристические точки открывать и привлекать туристов со всего мира, потому что наш регион является сельскохозяйственным, и, соответственно, мы должны развивать то, что мы умеем лучше всего. Seminar geçirildi Rumıniyanın hem Moldovanın arasında şarap yolun ilerlemesindä proektin yardımınnan. Kimerlim diil bän, kimerlim diil hepsimiz diiştirecek dünneyi. Bu takım devizlän milionnan insan bitki yıllar eklendilär Global krizis. Biz insanız, biz isteeriz yaşamaa halklararası forumun hazırlanmasına. 12 saatlık efirdä bütün dünnedän ekspertlär açıkladılar global problemalarını klimatın diişilmesindä. Aaçlık, kaçan insannar, ekonomika hem klimat kataklizmaları. Forum, angısı geçti Çiçek ayının 7-sindä, hazırlandı 180 devletin volontörlarınnan hem çevirildi 100 dilä. Onnarın arasında gagauz diliydi dä. Hem gösterildi 10 000 platformada hem mass-media kurumlarında. Bu dördüncü forum, angısı baalı ekologiya problemalarına. Global ekologiya, ekonomika krizisleri, klimat kataklizmaları olêrlar diil sade bir devlettä, ama bütün dünnedä dä. Bu proţeslär belli ederlär kendilerini diil sade bir insanın yaşamasında, ama bütün planetada. Onun için insannar lääzım büün toplansınnar da çözsünnär problemaları, angıları alêrlar binnän insannarın yaşamalarını. Büün var tehnologiyalar, angıları var nicä bu işleri durgutsunnar, urguladılar forumun pay alannarı. Уже есть очень много технологических решений, разработок. Var pek çok tehnologiya uurunda, türlü klimat olaylarına kararlar, aaraştırmaklar, prognozlar, ama gücenklä, ani büün cümnenin prioriteti paraların kazanması. Bizdä bu tehnologiyalar yok nicä kullansınnar insannara deyni. Onnar kullanılêrlar ayırı bölümnerdä. Da pek önemli şindi, ki cümnä toplansın hem birleşsin bütün bilim adamnarın cümnesi. Da bu tehnologiyalar verilsinnär insannara deyni, ama diil sade kazansın insannarın bir payı. Прибыли для узкой группы лиц. Nicä söleerlär ekspertlär, bitki vakıt kataklizmaların sayısı zeedelendi. Taa sık olêrlar er tepremeleri, su buultmaları, kuruyêrlar en büük göllär, binnärlän insanda yok kaliteli içmäk suyu. Eşil energiyaya geçmäk tä getirer büük problemalara energetika uurunda, urgulêêrlar ekspertlär. В январе 2021 года в Германии наблюдался огромный 2021-ci yılın büük ayında Almaniyada oldu büük defiţit energiya uurunda, neçinki çoyu atom stanţiyalarını diiştirdilär lüzgär hem güneş stanţiyalarına. Da olsun taa çok energiya, kullandılar kömürü Rumıniyadan, Bulgariyadan hem alındı energiya üülen Batı Evropanın devletlerindän. Da bu getirdi ona, ani Horvatiyada durguttu işini elektrik stanţiyası. Потепление, в которое мы сейчас находимся. Soluun temperaturası başladı büümää taa 300 yıl geeri, ama bizi isteerlär inandırmaa, ani o klimat kuvetleri, angıları taa eveldän belli edärdilär temperaturayı, ansızdan kesildilär bu proţeslär 20-ci asirdä. Bu nicä? В веке. Это как? 5 ayın içindä 180 devlettän volontörlar topladılar, aaradılar ekspertleri hem hazırladılar videoları, ki bu forum olsun. Hepsicii onnardan çalışêrlar türlü sferalarda. Serbest vakıdında zanaatlandılar forumlan. Herbirin onnarda vardı kendi motivaţiyası eklenmää deyni bu büük global işä. Когда узнал о проекте, то стал разбираться в этом, больше вникать. Üürendim proekt için, çekettim üürenmää, annamaa onun temellerini. Kendin annêêrsın, ani vermää cuvaplı kimäsä problemaların çözmesindä devletä ya da komşuya, bu yapmamaa ozaman bişey dä en dooru karar. Bu çeketmää nesä dä yapmaa kendimizdän, koymaa kuvet, vakıdını, ki bu diişilmeklär olsunnar. Время, свободное время для того, чтобы эти изменения произошли. Было как раз вот это желание жить. Pek istärdim nesä dä diiştirmää bu dünnedä taa küçüktän. Duyardım, ani o dünnä, angısında biz yaşêêrız, diil dooru, ölä diil lääzım olsun. İnsannar diil lääzım ölsünnär cenklerdä, aaçlıktan, açan bizdä var çok mal da çoyu onnardan sıbıdılêr. Da bunu annayarak, ne olêr büün, sän annêêrsın, ani sade insannar var nicä nesä diiştirsin, da hepsi çekiler sendän, kendindän. Da bän oldum bu proektin bir payı. Стала участником проекта, тоже стала участвовать. Kim erlän biz diiştirmäseydik dünneyi, bölä slogannan toplayıp kuvetlerimizi, forumun paylanarı isteerlär kurmaa yaradıcılık cümnesini, neredä insanın yaşaması en paalı, ne var dünnedä, neredä herbir insanın olacek en lääzımnı işleri yaşamaa deyni, söleerlär proektin paylanarı. Причины, почему это происходит. Проблемы рабства, проблемы насилия в нашем обществе. Sebeplär, neçin bu olêr, çıraklık problemaları, zorlatmak problemaları, finans krizisleri. Bu problemalar pek önemli da büünä cümnedä insannarda yok bütün kartina, ne halizdän olêr hem ne kadar bu krizislär belli ederlär herbir insanda. O görmeer, ani var buna çıkış, çıkış var bu toplanmaa bir ideyanın dolayında kurmaa deyni yaradıcılık cümnesini. И на себе это влияние, страдает от этого и понимает, что так жить дальше нельзя. Da kimsä düşünärsä dä, ani bu kataklizmalar, angıları olêrlar bütün dünnedä, sizä ilişmeyecek, bu diil dooru. Nicä söleerlär, açan haberliysin, ozaman da hazırsın onnara karşı durmaa. Zinaida Kanţer, Vlad Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär. Kazayak küüyündä yaza kapanaceklar hepsi uşak başçaları. Kazayak küüyündä işleer üç uşak başçası, angıları yaz zamanında kapanaceklar may 1 vakıda. Uşak başçaları kapanaceklar kirez ayın 6-sında, 15-indä hem 30-unda. Analar-bobalar söleerlär, ani taa ii olaceydı yaslılar çalışsınnar. Yaslıların uzmannarı sa hem işçileri dinnenmeyä giderlär da burada kimi yapılarda düzmek işleri geçirileceklär. Bu iş için annattı Kazayak küüyün primarı da Anatoliy Uzun. O açıkladı, ani hazırlanêr proekt birinci yaslada ısıtmak kotelları diiştirmesi için. Anatoliy Uzun nışannadı, ani uşak başçalarında başka işleri dä yapaceklar sanitar normalarına görä. Yaslalar açılaceklar ceviz ayın 1-indä. Başka temalara. Komrat dolayının baş küüyündä kendi adetlerini toplêêrlar hem koruyêrlar. Örnek, üç kızkardaş, Anna, Mariya hem Zinaida. Onnar bütün üreklän topladılar hepsi adetlerini, angıları kaldılar onnara onnarın malilerindän. Taa derindän annadêr İrina Karaman. Biz büün bulunêrız baş küüyündä, neredä üç kızkardaş kendi adetleri unutmêêrlar. Берегу вот эти вещи, потому что они пришли к нам из прошлых лет, и они мне дороги. Я пришла к этому выводу в 90-е годы. Bän pek bu adetleri koruyêrım, hepsi rubaları hem çeyizleri toplêêrım, hepsi bu bana kaldı benim babumdan. Taa ileri bu zenginniklär sandıkta durardı, ama bän çıkardım onnarı da hodulanêrım. Я подумала, почему они забыты, почему мы, традиции такие были, выставлялись, всё. И очень любила ходить на свадьбы и наряжать приданое. И я же вышивала всё это тоже, вот это вот всё я тоже многое вышивала сама. Babu bizä annattı gagauz hem bolgar adetleri için, nışanardı, ani onnarı lääzım korumaa hem toplamaa. Biz dä bizim uşaklarımıza bu bilgileri vereriz. Kızına bän dä yaptım çeyiz. İkisindä açan düün vardı. Onnar brakêrlar kendi, mam, bizdä, biz очень, çok severiz, açan çıkarêrız, bakêrız, genä koyêrız genä erinä. Дети наши, внуки, чтоб помнили, что вот у них. Benim bobam bulgardı, anam gagauzka. Onnar 50 yıldan taa da zeedä barabar yaşardılar. Biz hem bizim uşaklarımız onnarı unutmêêrız. 6 лет ли? Нет, 54. Kızkardaşların kolekţiyasında var pek çok kelim, peşkir, çeyiz hem tradiţional gagauz hem bulgar rubaları. İrina Karaman, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. Komrat devlet universitetindä üçüncü muzıka kulturasında adetlär hem zamandaş kolaylıklar için bilim-praktik konferenţiyası geçti. Konferenţiyanın işindä studentlär, üüredicilär hem üüsek üüretim kurumun rektoru Sergey Zahariya pay aldılar. Bilim-praktik konferenţiyası verer kolaylık muzıka uurunda bilgilärlän, bakışlarlan hem becermeklärlän paylaşmaa. Belli eder daavaları, nicä korumaa hem ilerletmää Moldovanın kulturasını, nışannadı Komrat devlet universitetin kultura hem incä zanaat kafedrasının başı Tatyana Şögoleva. Дипломные работы. Diplom hem magistr bilim işlerin temalarını savaşêrız ölä ayırmaa, ani olsun kolaylık aaraştırmaa halkın kulturasını. Uşakları muzıkaya üüredärkän ayırêrız uşaklara deyni halk türkülerini. Традиционных элементов культуры. Konferenţiyayı açtı Komrat devlet universitetin rektoru Sergey Zahariya. O nışannadı, ani universitet bir er, neredä aaraştırıcıların, bilgiçlerin aralarında dialog kurulêr. O yardım eder ilerletmää milletin kulturasını hem adetlerini. Siz kendi dartışmalarınızı, bilim dartışmalarınızı kullanın. Konferanslarda her zaman ii fikirlär, ii esaplar gelerlär. Türkiyädän üüredici Resul Baı çok yıl sıra vardır türk halkların folklorunu toplêêr. İki ayın içindä Komrat devlet universitetindä saz muzıka instrumentinä üüreder. O çizgiledi, ani gelip Gagauziyaya, onda oldu tek kolaylık gagauz halkının kulturasını, adetlerini hem en önemli folklorunu üürenmää. Daha böyle ücra, yani uzak yerlere gitme fırsatı bulabilirsem oradaki müzikleri de incelemek istiyorum. Öncelikle çok önemli güzel gruplarınız var. Bunlar kültürün sürekliliğinde çok önemli. Yani sizin müziğinizin daha sonraki kuşaklara, gençlere, çocuklara öğretilmesinde bunlar çok önemli. İşte Kadıncadır, Düz Havadır, bir sürü buna benzer çok çok güzel gruplar var. Bu gruplar sizin müziklerinizi canlı tutuyor. Konferenţiyada sesledilär temaları, angıları baalı muzıkaylan. Üüsek üüretim kurumun studenti Mihail Paçi temsil etti şennik saadı kiyadını. Metodika kiyadı lääzım yasla hem okul muzıka üüredicilerinä deyni. Pek lääzımdı bu konferenţiyalar taa sıkça olsun. Neçin ki studentlär bizim aramıza giderlär, onnar görerlär. Onnara lääzım açıklamaa, göstermää, da onnar dooru yoldan gitsinnär. Bizim kulturamız üüsek erä gitsin deyni. Onun için onnar gelerlär, konferenţiya yapêrlar, bu işleri biz açıklêêrız, paylaşêrız. Konferenţiyanın sonunda kurucuların laflarına görä, hepsi bilim statyalar tiparlanaceklar bir kiyatta hem erleşik olaceklar Komrat devlet universitetin onlayn bibliotekasında. Marina Topal, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär. Hederlez ayın 22-sindä Ortodoks klisesi tutêr ayozlu Nikolay Merliyskiyin yortusunu hem dä onun moşilerin geçirilmesini Merliyskiy kasabasından İtaliya devletin Bari kasabasına. Temayı ilerleder Polina Barbova. Klisä biler pek çok olay, açan insan danışardı yalvarmaklarınnan ayozlu Nikolay Merliyskiyä, da olardılar şaşılacek işlär. Ayozlu Nikolayın dualarınnan şaşılacek ilaçlamaklar da olardı. Büük ayozun adını, Sveti Nikolayın, taşıyêr pek çok adamnar. Pek çok çocuklar, büünkü gündä uşacıklar vaftiz olêrlar bu ayozun adında. Hem dä Nikolay bizim topraamızda var tölä bir üüsek bir nışannı bir ad, sevgili bir ad. Hem dä ne kadar da geçti vakıtlar, geçti türlü ţivilizaţiyalar, türlü pravleniyalar, bu adı kimsey bir kerä bilä başka ada diiştirmedi. Tıkanınca bir şen üzlü tölä te bir sevgili bir ad. Büünkü gündä biz toplanêrız ayoz klisemizä duaya, neredä biz şükür ederiz Allahı, şükür ederiz Sveti Nikolaya, ne kadar biz bütün yılın içindä ona danışêrız, isteeriz ondan yardım, isteeriz ondan dua, versin bizä kuvet, uydursun, açan biz çıkêrız yola, uydursun da korusun bizi. Biz herkerä yalvarêrız о благополучии в дороге, о благополучии в судебных делах, zerä var çok erdä olêr, ani kabaatsız kimsä dä kapêrlar, oturdêrlar, olêr türlü zorlar da mamular gelerlär, mamular kayıl canını da versin, ani uşaanı, nicä demää, kurtarmaa deyni da yardım etmää uşaana da mamular durêr Sveti Nikolayın ikonasının önündä dizçä aalêêrlar, getirerlär çiçek, yalvarêrlar, ani ayoz Nikolay korusun da olsun, nicä demää, справедливость yaşamakta. Da te o için biz herkerä lääzım dua edelim ona, savaşalım korumaa hem dä yaşamamızda götürmää, nicä o götürmüş kendi yaşamasını sevgiliktä, oruçta hem dä уважении друг друга. İnancılar dua ederlär ayozlu Nikolay Merliyskiyä da danışêrlar ona hertürlü yalvarmaklarlan yardım etsin deyni. O büük gün, конечно, ne isteerim o. Kim geler, tölä te угощать ederim, ne isteerim, ama через pak klisedän. Dua edersiniz ayozlu Nikolaya? Обязательно. Обязательно. Bän avşam, sabaa dua ederim, neysä Святой Николай yardım etsin. Ne, yolumda, herbir adımda uşaklarıma yardım etsin. Kardaş, kızkardaş, hepsinä yardım etsin, bana da yardım etsin Святой Николай. Eder, bän hiç yok nicä söleyim. Duyêrsınız büük yardımı, ölä mi? Büük yardım. Büük o kavi, neysä. Святой Николай. Biz dua ederiz, Allaha dua ederiz, ani olsun ortalık pek prost. Olsun hepsilär dä uşacıklarımızın saalıklı olsun, unuklarımızın, zerä boleznlär büük. Büün biz toplanêrız uşaklarlan, dua ederiz Allaha. Bu pek büük gün. Bän tutêrım aklımda, mamu pek o günü beklärdi, yapêrdı hertürlü imeklär da herkerä götürdük, komuşulara da taa. Biz bu günü tutêrız da uşaklarlan bir erdä yapêrız bu günü. İsteerim hepsini insanı, ko tutsunnar bu günü, ko Allaha dua etsinnär da hepsi islää olsun. Ayozlu Nikolayın gününü inancılar tutêrlar iki sıra yılda. Hederlez ayın 22-sindä yaz zamanın yortusunu hem dä karan ayın 19-unda kış zamanın yortusunu. Kendi ayoz Nikolay duumuş, bir kasaba vardı Patara. Orada, это Малая Азия, neredä o duumuş bir semyada, angısı anası, bobası varmış islää ii hristiannar, bölä bir sevgili ürektä insannar. O, bobası Feofan, mamusu Nonna, angıları kendi uşacıını taa küçüktän, o, getirerlär, açan onu vaatizlää. O göstermiş taa orada Allahtan ölä bir izin, ani uşacık geldiynän kliseyä vaatiz olmaa, durêr 3 saat su içindä, kupel içindä, ayakça kendi ayaklarının üstündä. Bundan gösterer bir büük bir memnuniyet, bir çuda bizä deyni, ani bu uşak diil обычный uşak, nicä herkerä bizdä olêr, ama var bir Allahtan bir sevgililik, вот как знак от Господа Бога. Öteyä dooru küçükkän mamusu açan onu alêr doyurmaa, mamusu esap alêr uşakta bir iş, ani uşak çarşamba hem cuma günü savaşêr mamusunun südünü kabletmemää, yaalanmamaa. Mamusu görer, ani uşacık taa küçücüktän çekeder oruç tutmaa, da poka mamusu avşamüstü okumayacek вечерний molitvaları, karancak olduundan sora, после уже молитв, bir damnacık süt içer, o savaşar te o günnär içmää, но среда, пятница tutardı, вот, строго bir şeylär ne imää, ne isetmää, taa küçük uşacıktan. То есть buna görünärdi, ani Allahtan var bu uşaan içindä izin, ani bu büüdüünän olacek bir Allaha bir izmetçi bir adam. Hepsinizi kutlêêrım bu ayoz gündän. Saalık sizä, uzun ömür, hem korusun Allah bizi. Polina Barbova, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. Dionis Tanasoglunun adına Gagauz milli teatrosu Hederlez ayın 17-sindä gitti Türkiyeyä turunnan. İki aftanın içindä oyuncular göstereceklär spektakillerini kasabaların birkaçında. Bundan başka teatro katılacek Konyada geçirilenän "Bin nefes, bir ses" 14-üncü halklararası festivalinä. Turun sırasında Gagauz milli teatrosu şansora ilk gösteriyi yaptı. Hederlez ayın 18-indä oyuncular İstanbulda Türkan Saylan adına kultura merkezindä gösterdilär "Körlerin dünnesi" spektaklisini. Gösterilär taa yapılacek Konyada Hederlez ayın 24-ündä hem Mersindä hep bu ayın 30-unda. Bununnan bilä Gagauz milli teatrosu katılacek Konyada geçirilenän "Bin nefes, bir ses" 14-üncü halklararası türkçä teatro yapan devletlär festivalinä. O geçecek Hederlez ayın 20-sindän 30-una kadar. Programanın sonunda hava durumu için Gagauziyada. Hederlez ayın 21-indä Gagauziyada bekleniler diişilän bulutlu hava, yaacek yaamur. Soluun nemnii kürecek 47%. Atmosfera baskısı 764 milimetra direş fadriinä görä. Lüzgär esiyecek üülen günbatı tarafından 2-4 metra sekundta. Soluun temperaturası Komratta gecä 15 gradus sıcak, gündüz termometrin nışannarı gösterecek 28 gradus. Çadırda gecä bekleniler 14 gradus sıfırdan yukarı, gündüz hava ısınacek 28 gradusadan. Valkaneştä gecä 15 gradus, gündüz termometrin nışannarı kalkacek 28 gradusadan. Bu kadar büünkü günä. Kalın saalıcaklan, ii haberlär sizä.